Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baiti wa awliyaihi ajmain. Summa ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Seman Al-Madani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, summa ila ruhi Syekh Guru Ghani Abdul Ghani Martapura walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat awliya'i wa suhada'i wa salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Berkata Utsman radhiyallahu anhu, ujar Utsman pula berkata, orang mukmin itu sesungguhnya menghadapi anam macam ketakutan. Jadi apabila orang beriman tu kena menghadapi ketakutan daripada anam macam ketakutan. Dasar bujur pula bila kita hidup ni pasti takutan nang anam macam. Nang pertama, manusia takutan, takutan dulu lawan Allah, takutan urang berataan. Banyakannya urang lawan Allah tu dasar takutan. Cuma kenapa mengerjakan maksiat? Ngitu nafsu. Padahal takutan, betakunnya manusia pula takutan lawan Allah. Kenapa mengerjakan maksiat? Nafsu kada tahan menahani daripada nafsu. Nafsu handak bereremian, handak maksiat, handak macam-macam kejahatan, itu daripada nafsu. Jadi ujar sidin, orang mukmin itu sesungguhnya menghadapi anam macam ketakutan. Nang pertama, takutan dulu lawan Allah, takutan. Nang kedua, takutannya apa? Jangan-jangan direnggut daripada, jangan-jangan direnggut imannya. Takutan jua urang baiman ini, bu, kalu pina iman kita melayang. Makanya di sini pula bila urang bang itu apa pian jangan bepandir. Bila bepandir mengakibatkan bisa jadi matinya kada baiman. Makanya urang bang tu memanggil, memanggil daripada menyebut-nyebut nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, memanggil kalau bu. Artinya apa? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Lalu pian sahut jua, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu pas. Ini bila urang bang bepandir, bepandir pula amun sembahyang masih bagus, ini mana bepandir, mana kada sembahyang, han tadua kali waluh. Jadi amun kawa, ya sabuting barang. Mang bepandir itu bu, jangan jua amun kawa. Makanya bila kada manyahut, baranai barang, jangan apa, jangan daripada maakibatkan kalu pina kina mati kada baiman sama lawan ngapa bu, malamahakan daripada Allah. Arti malamah urang bang sorong bapandir aja kawa baranai lawan diucap Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lajur asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah jua. Nah, itu bagus ngitu ngarannya bulan ini termasuk daripada urang baiman. Orang mukmin itu, ujar Usman, sesungguhnya menghadapi enam macam ketakutan. Nang pertama tu takutan lawan Allah. Nang kedua takutannya jangan-jangan direnggut imannya. Wah, iman kita ni bisa, arti direnggut tu dicabut. Ya, nang akibatnya kada beriman. Ada kalau ulun kisahkan sejarah di zaman dulu, Bu. Orang tu sakarat. Sadang sudah bularang manjikirakan kada kawa. Kalinya lalu sih, ujar sidin, nang bini bula manjikirakan kada mau jua. Urang-urang kada mau, syekh tadi bahasa kita bula syekh tu tuan guru lalu dikiau urang, wahai syekh jar urang, tolong pang jikirakan ni kalau pina mau maucap dua kalimah syahadat. Dijikirakan sidin, Bu, sadang sudah rancak manjikirakan kada mau maucap, kada kawa maucap-ucap, Bu, kada kawa bahasa kita, kada kawa bapandir. Sudah bapandir kawa, aku ja berlepas daripada Islam. Ha, ngitu kada baiman ngarannya. Berlepas daripada Islam. Maninggal pula. Ah, bingung urang buan. Sudah dimandii, dipatak, dikuburakan, lalu betakun si tadi, "Wahai bini si anu, ngapang kasalahan laki ikam ngini? Dijikirakan kada kawa besuara, sudah besuara tadi kawa ha berlepas daripada iman, kawa ha." Ujar nang bini, "Lakiku ni lawan urang baikan haja. Sembahyang umpat jua, cuma sabuting kada kawa menghilangkan nang minum minuman nang mamabukakan." Nah, jadi bila kurang minum nang mamabukakan dilarang oleh Allah, akibatnya kina matinya kada beiman. Maka bila orang mati kada beiman, neraka gugurnya. Mun kawa kita meninggal, sempat mengucap dua kalimah syahadat, sempat jikir, nah itu nang kauntungan. Ada ini kada pula, nang kajahatannya kawa, sudah nang kabaikannya kada kawa, nah itu akibatnya. Akibatnya waktu hidup di dalam dunia. Cuma ngaran kita hidup di dunia ini pula kada bulih jua mencaci menghina urang, walaupun urang tu maksiat kah, ngapa kah, itu urusan inya lawan Allah. Kita jangan umpat campur. Apalagi kina anak, si anu tu jiluat menuntut ilmu, tapi anak tu wangal kalinya. Ah, itu kada kawa diukur. Sedang sidin menuduh sudah, cuma kada kawa jua, mungkin Allah bakahandak lain. Makanya kita ngini pula bila duduk andaknya di kebaikan ni urang bauntung sudah. Kenapa bauntung? Jarang maka kawa, kebanyakannya urang kulir. Kenapa kulir, Bu? Ya iblis tadi pang mangguda. Walaupun kaya ngapanya kada mau. Ada urang nang baiman, mandangar urang menyebut nama-nama Allah, bergetar hatinya. Sembahyang bergetar aja, sama kaya Sayyidina Umar, Bu. Handak makat usalli itu pina gugup sidin. Oh, ditanya urang, ujar urang, "Wahai Sayyidina Umar, kanapa pian pina gugup?" "Aku ja sing takutan kalau pina kada diterima oleh Allah ibadahku, takutan." Ada kita kadang sembahyang mangatik telinga kakanakan. Ya, mahulut-hulut kadangan, aduh, jangan. Cuma itu pula bagi laki-laki, Pak. Mun perempuan jarang ja, binian ni khusyuk. Binian ni amun sudah sembahyang tu khusyuk, cuma nang pina pambarannya pula bila inya kadang-kadang bakakawanan. Bini-binian pina muntung pambaran tu bakakawanan, banyak kawan. Tapi mun waktu sembahyangnya jarang bapandir. Kenapa jarang bapandir, Bu? Karena mana ini kita mikirakan mukana sakira lakas tuntung. Inya lambat, bibinian ni sembahyang lambat. Ada kaya laki-laki bakupiah kah kada, kada papa ai. Asal babaju tangan handap, kada papa. Amun bini-bini kada kawa. Karudung harus rapi, mukana harus rapi, tatutup aurat pulang. Bakarinah, bilang jurang 10 manit menata, menata apa? Menata mukana haja, nah, handak bepan. Ada laki-laki imbah baudu langsung cap, langsung matusali. Kada papa inya. Amun bini-bini ya, yang bilang kadang-kadang darurat ngitu pula, artinya darurat. Jadi ujar Usman tadi pula, orang mukmin itu sesungguhnya menghadapi enam macam ketakutan. Nang pertama dulu takutan lawan Allah. Nang kedua, jangan-jangan direnggut imannya, artinya dicabut ngitu imannya. Maka bila orang dicabut imannya, rugi pula. Nang kedua tadi pula, nang pertama takutan dulu lawan Allah, nang kedua jangan-jangan direnggut imannya. Nang ketiga, nah, nang ketiga, Bu, takutan kepada para malaikat penjaga-jaga, menjaga jangan-jangan dicatat hal-hal yang dapat kejelikannya kelak di hari kiamat. Kebanyakannya manusia bula takutan jua lawan malaikat. Kenapa? Kalu pina amal kejahatan nang dicatat. Maka jipin tabila nang dicatat amal kita kebaikan kejahatan ini dua kali seminggu. Tabila Senin lawan Kamis. Nah, itu bula diatar. Amun sebenarnya dicatat dulu amal kita, cuma nang maatar tu dua kali seminggu, Senin lawan Kamis. Makanya di situ Rasulullah puasa Senin Kamis. Dalilnya, Bu, Rasulullah puasa Senin Kamis, Senin puasa, Kamis puasa. Kita pang, Bu, kita kulir di napa ngaran sunat. Anggaplah kita kulir dulu belajar berapa. Ah, aku jua kawa ai ujar pian. Makanya kita kena bila kita mengaku asa kawa, diri kita sombong gugurnya. Jipin ini aku kada bedaya kecuali Allah nang maringanakan. Nya hati ini berat, Bu, kadang ada berat, ada kuat. Sama ini nah. Kita, Bu, bila sudah imbah bulan puasanya pina mangulir. Baibadah kurang, sudah kada kaya bulan puasa terajin. Bangun inya ja sabulan itu pang pina rajin, habis daripada sebulan kurang. Padahal bulan nang sabulan tu melatih diri mengerjakan ibadah nang payah-payah. Sekira imbah Ramadan kawa pulang manuruti mengerjakan ibadah nang payah-payah seperti sembahyang malam. Maka nang paling berat dulu sembahyang malam ini. Imbah guring, mun kita belum guring kada apa-apa, ini sudah guring bangun maka ngantukannya mata, ngantukannya dari mata. Nah, nang pertama tadi bula, nang pertama dulu takutan kepada Allah. Kedua, jangan-jangan direnggut imannya. Nah, nang pertama takutan kepada Allah, jangan-jangan direnggut imannya. Nang kedua takutan para malaikat penjaga, jangan-jangan dicatat hal-hal yang dapat kejelikannya kelak di hari kiamat. Nang ketiga, takutan kepada syaitan. Jangan-jangan membatalkan amal perbuatannya. Syaitan takutan, itu bisakah syaitan membatalkan amal perbuatannya? Bisa, kenapa mati bisa, Bu? Digudanya. Umpamanya pian, Bu, ya tadi nang kaya tadi, Bu. Nang kaya orang bula bagus, sudah bagus. Sakalinya bila sudah handak meninggal, aku ja berlepas daripada iman. Syaitan tu mangguda, ya nang jurang batal. Awal ibadah pian tadi batal. Pian amun bebagusan pang awal maksiat, handak mati batubat, nyata bagus gitu. Nah, nang bagus lagi apa, Bu? Awal bagus sampai akhir. Nang jelek ngapa, Bu? Awal bagus, sakalinya sudah meninggalnya ngapa dalam keadaan berlepas daripada agama Islam, disebut orang tu kufur. Maka bila orang kufur bula kena neraka am ditempatakan. Ada kita orang Islam kayananya masuk dalam surga aja. Amin ya rabbal alamin. Nang keempat pulang ujar Usman, manusia ketakutan nang keempatnya apa? Takut kepada para malaikat maut. Beritaan tu takutan. Takuni ya bula. Pian handak kah meninggal, Bu? Kaina ina dahulu baamal ja kada banyak sidin. Padahal mun sudah mana baamal. Suaranya aja, aku ja kaina ai dulu mati. Kanapa jurang amal kada banyak di sidin. Amun baibadah haja kada jua, napa handak maamal, cuma muntungnya haja. Aku ja takutan ai mati ngini, kenapa amal kada kaya di urang ikam. Bagus pang kata-katanya ngitu bula. Cuma aturannya jangan munafik. Sudah takutan Allah, diamalakan pulang tampulu umur ada. Ya pang pinjipin sibuk bekerjanya, kaya apa caranya mambagi waktu. Sebenarnya kita ngini, Bu, sibuk beritaan. Hanya kadang-kadang ulun jua bula telandung, datang sibuk jua ada menggusak-gusak, menggusak. Iya tang, ada hilapnya. Inya kaya ngitu jua manusia ngini, Bu. Magin banyak macam-macam masalah, magin kesibukannya macam-macam jua. Kenapa? Karena mana ngitu hukum dunia. Sudah hukum dunia. Allah mauji apakah kita tetap istiqamah, apakah kada. Semuanya ngitu buai ujian. Nang keempat takutan kepada Allah, nang keempat takut kepada malaikat, jangan-jangan meranggut nyawanya. Arti meranggut bula maambil daripada nyawa-nyawa kita, demikian tiba-tiba di saat ia sedang lengah. Arti kita lengah ngapa, Bu? Ya lupa. Asa kada ngapa-ngapa aja. Setimbang urang darah, kanya tinggi darah 300 rabah. Parasanya sakada ngapa tadi, sakada tamakan daging. Nah, padahal iya pula ngitu pada sifatnya urangnya sudah tinggi darah. Jadi kenapa sih tinggi darah, tinggi darah ini sih kebanyakannya jadi sifat manusia. Arti sifatnya mau kebanyakannya penyakit daripada dunia. Tinggi takonnya belumnya tinggi darahnya, tinggi darah itu akibatnya asalnya apa, Bu? Panasan tuh pang. Pina panasan. Dikit nah sorok tuh handak mambilau sidin. Pamamaian. Ning itu bula akibatnya. Cuma kayaknya boleh kebanyakannya urang baiman ini panasan jua. Kenapa? Iblis tuh pang manggoda jua sekira pian marah. Ah, kira marah akibatnya nang kaya tadi, Bu. Nang kalima, ujar Usman, takut kepada dunia, jangan-jangan membuat tertipu daya daripada lingah daripada akhirat. Nah, jadi nang kaampat tadi pula takutan kepada malaikat maut, jangan-jangan merenggut nyawanya, demikian tiba-tiba di saat ia sedang lingah. Nang kalima, takutan kepada dunia, jangan-jangan membuatnya tertipu di dan ia lengah di paharatan lingah, Bu. Arti lingah tu paharatan lupa lawan akhirat. Yang sibuk mengerjakan dunia, pekerjaannya macam-macam, sakalinya umurnya habis. Ada kalau lawan, Bu. Si anu ja mati takajut ikam kada bagagaringan. Wah, berarti umurnya habis kada bagagaringan kada ja. Hanyar ja bapandir lawan Manya Aloh tadi. Bulik ka rumah kalinya rabah. Ah, berarti umurnya tikas situ pang bula. Nah, jadi makanya nang kita doa ngini bula mudah-mudahan sekira kita meninggal tu mati baiman haja dulu. Amun kita katakutan mati tetap ai datang jua pian takuti, datang jua pian wani, datang jua pian kada wani, datang jua wani pun datang jua. Karena mana ngitu sudah mairingi kita, jadi mana mairingi huban tu pang sudah pian. Bila huban pina ada, itu tandanya ada sudah tatangar. Jadi pian japai-japai aja mulai bila ada huban. Jan pian, Bu, ulun aja ada bisi huban. Huban itu memberikan tatangar bahwa umur urang ni pacangan habis. Han, Bu. Artinya bila sampai waktu cuma memberi habar aja. Bahasa kita kaya pian bula laki tulak kampung urang, mahapi dulu. Aku ja kaina minggu kaina datang. Han, bahabar kalau badulu sama ngini. Malakal maut, jalan malakal maut kena aku datang, kenapa ja pian datang? Huban pian ada sudah ja. Huban sudah huban. Maka kebanyakannya manusia bila umur ma 40 atau 35, 30 pina ada sudah huban. Buting. Tapi jar nang anum itu jua kada bahuban. Inya kada bahuban tu kada pasti jua umurnya habis. Ngitu nang halus tu kada bahuban, cuma umurnya pendek. Ada kita ni nang mambari habar ketakutan tu ya tadi, oh, ada daripada huban. Maka bila urang bahuban, mambarikan habar sudah bahwa urang ni pacangan maninggal. Nang kaanam pulang ujar Usman pula berkata, ujar Usman nang kaanam, takut kepada keluarga serumah. Takut kepada keluarga serumah dan para pemilik, jangan-jangan membuatnya sibuk dan lengah daripada mengingat Allah. Dasar bujur bula. Kadang-kadang bila kita kesibukan di rumah, manggadui bula kadang anak istri, anak suami, nah kadang-kadang kita sibuk lingah lawan Allah. Makanya anak ini kadang-kadang bula bisa jadiakan fitnah, bisa bala, bisa bencana. Bila kita orang bagus-bagus, anak kita nang baiman bula menjadikan untung. Kenapa? Kawa kena memberikan syafaat kepada kita. Tapi bila anak nang kada bagus, ya kadang-kadang mencelakakan daripada kita dunia celaka sampai ke alam kubur celaka. Pernah bula sejarah di zaman dulu, orang tu bula dua laki bini. Nah, dua laki bini itu apa? Orang beiman. Cuma anaknya ngini huang ha buat masuk surga nang tuha badua tadi, orang beriman bagus paibadah pang. Maninggal buat di hari kiamat tu batimbang. Ujar nang anak tadi bulang, "Wahai malaikat." "Ngapang?" ujar malaikat, mesti bahasa kita, boh. "Mana abahku? Mana mamaku?" Ujar malaikat, "Inya masuk surga, inya bagus urang baiman, baamal baibadah. Ikam ka naraka kanapa?" "Inya dulu maksiat di dunia." Ujarnya, aku minta keadilan Allah. Dulu aku kada sembahyang, mama kada nagur-nagur, abah kada nagur-nagur. Aku maksud kada menagur-nagur, aku minta keadilan Allah, mama lawan abah masuk neraka bersama aku. Han, Bu. Dipanggil Bu, anak itu binaran kah? Maka kada kawa berdusta, binaran. Nah, handak masuk surga bulang kada jadi. Lantaran anak tadi, cuma itu ada timbangan daripada Allah itu maadakan kisah urang bahari, Bu. Makanya kita disuruh di sini, bila ada bisian anak, nah itu, Bu, ngapa kita dituduhi sakira inya mau beiman, mau beribadah, mau menuruti kaya tingkah laku urang aulia Allah, para nabi, dituruti tingkah lakunya tadi, Bu. Sehubungan dengan takut kepada Allah, jangan-jangan direnggut imannya. Ada riwayat bahwa Ibnu Mas'ud berdoa sebagai berikut. Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata a'yun la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannatil khuldi. Artinya, wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu iman yang tidak kembali. Wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu iman yang tidak kembali murtad. Aku meminta kepada Pian, ya Allah, iman kami jangan dimurtadakan. Arti murtad, Bu lah, kada beiman, bebulik. Makanya berdoa sini Ibnu Mas'ud, ujar Ibnu Mas'ud, wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu iman yang tidak kembali murtad, kenikmatan yang tidak habis, karasapan mata yang tidak berakhir, dan menemani nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga yang tertinggi, kekal abadi selama-lamanya. Han, doa sini, Bu, handak bakumpulan lawan Nabi, boleh kata berdoa, Bu, boleh. Ya Allah, mudah-mudahan kami diakui Nabi anak cucu. Mudah-mudahan kami di surga berkumpul lawan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Tentang terbukanya keaiban kelak di hari kiamat, Nabi bersabda, ujar Rasulullah sebagai berikut, "Fudhuhud dunya ahwanu min fudhuhil akhirah." Artinya, terbuka keaiban dunia itu lebih ringan daripada terbuka kelak di akhirat nanti. Artinya, Bu lah, kita di dunia disupanakan urang, kurang labih daripada akhirat. Di dunia ini, Bu lah, mun mulai musti kita bujur, bila urang manyupanakan, tetap urang tu jadi dusa. Bujur kita tetap walaupun bujur. Jadi dibuka di dunia, mudah-mudahan akhirat tu kada ada lagi. Kenapa? Dusanya diambil nang mambuka tadi. Umpamanya, Bu lah, urang di jamban, bakamih atau birik pian tunjul, padahal sudah batutup jar pian. Aku kada tahu pang jar, han, menyupan urang kok. Cuma ngaran pian kada badahara, kada papa, ada ini badahara, Bu lah, jamban tu ditutup, sakira urang kada kawa masuk. Sangkan urang di dalamnya ada, padahal tangah hari kadada kaluar-kaluar. Kanya kakanakan nang manutup, han, ngitu, Bu lah, maulah jadi dusa jua, artinya dusa nang kada tamakan. Dusa nang kada tamakan. Al-Manawi pulang berkata, ujar sidin, penderitaan batin karena terbukanya aib diri di dunia dengan menuntaskan permasalahannya itu lebih ringan dibanding menyembunyikan keaiban tersebut sampai di hari kiamat. Maka nanti akan tersiar, menyebar, Rabbi, akan menyebar, Bu lah, rata di, akan menyebar daripada rata di mopik, yaitu padang mahsyar. Jadi kita ini kini di padang mahsyar, Bu lah, menyebar, katahuan, nang urang berdosa katahuan, urang nang baik-baik pun katahuan. Suatu tempat luas, padang mahsyar tu apa, Bu? Suatu tempat yang luas, yang wujud di hari kiamat, Di situlah terkumpul semua manusia yang pernah hidup di dunia untuk menanggung pertanggungjawab waktu hidup di alam dunia, termasuk menunggu hisab-hisab daripada Allah. Karena itu, di waktu seorang sahabat terlanjur berzina, setelah mendengar hadis di atas dengan serta merata menggawi perbuatannya di depan Nabi agar dilaksanakan hukuman had, artinya dihukum daripada hukum rajam. Lalu sahabat ia tidak menarik kembali pengakuannya yang membawa risiko itu, walaupun Nabi sendiri memberikan ta'rid, yaitu memberikan peluang secara samar kepada orang yang telah berikrar berzina agar dapat mencabut kembali ikrarnya karena menyadari benar bahwa terbukanya aib dirinya di dunia dengan menerima had hukuman pindan itu jauh lebih ringan dibanding jika terbuka aibnya kelak di hari akhirat. Nah, di sahabat pernah itu belalu handak minta rajam, sekira di akhirat itu daripada habis. Di kepada kita bila kita berdosa, ngapa bukan kita berdosa, bila banyak dosa, banyaki batubat, minta ampun kepada Allah, mudah-mudahan diampuni oleh Allah. Nah, itulah bula hukum-hukum Allah, mudah-mudahan, Bu, berkat kita nuntut ilmu, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.